Hanjanglangso Lori Sarpo Aklam along ingdeng 22 Hemphu Karcho Arni pamanpon. Ingdeng kethom Phuloni MAC Cup Football kapathu kecheng. Dangni kevek lapen kachethap atum helmet kachekup ke atum aphan keton kelang kepasik. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Kabin Teronpi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. Matijong niphai 22 arni Bokajan constituency kaparlo Hanjanglangso Lori Sarpo Aklam along ingdeng 22 Hemphu Karcho Arat Ameipi kepamanpon. Laso Hemphu Karcho Arat Ameipi along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM, MAC, Hemphu Mukrang Adorbar Ameiphu Lunse Timung, KKCA Ameiphu Dhonsing Teron, Kurusar lapen Hemphu Mukrang aphan kekroi arat atum chetongdun. Tangsi, ilitum ameiphu, Sar Lun. Sar Semingti, alangliphan si man pen kedo kar. Hem hem arnam. Hem hem arnam. Hemphu arnam. Pi Mukrang, Po Mukrang, Long Mukrang, Bong Mukrang, Hang Mukrang, Bang Mukrang, Mukrang di, Jarkrang di, Mukrang jai, Jarkrang jai, oi riso, oi riso. Aputhak Pi Mukrang ante, Po Mukrang ante, men pu henlo, mun pu henlo. Aputhak nangpi ra sinja nang, pu ra sinja nang, tun atiri, tang atiri, lumpla atiri, lumbong atiri. Jo, itum ta men ta ram ponji, mun ta ram ponji, lasi men nangchedeng non tha, mun nangchedeng non tha. Ehem, dai non ta, dai non ta. Pi ra sinja, pu ra sinja, ve rinja, che rinja, ve rimbi, che rimbi, tun atiri, tang atiri, nang lumpla atiri, lumbong atiri, nang kuru atiri, pandar atiri, nangpi ra sinja, pi ra sinja nang. Aputhak jo nang bongchin aso, bongkrok aso tita. Po karlo phek lo, jo po karlo phek lo, sube lukhi nangthap, che lukhi nangthap, nang uche do tere do. Lasi Karbi aso aphan, Karbi aso aphan, nang uche nangthan mesen, pera mesen, uche nangthan mesen. Phuloni MAC constituency keparlo Tarabasa pathu aklam along Matijong niphai 21 arni pen ingdeng kethom Phuloni MAC Club Football kepathu kecheng. Laso kechengsi kepathu along alohi aman pahavar kehat MLA mate Phuloni MAC Dorsing Ronghang, Phuloni Municipal Board Chairman Mojasing Ronghang, Phuloni LAMPS Chairman Bidasing Teron, Tarabasa Sport Association amaiphu Dhoni Ronghang lapen kaprek kaprek man kedo atum chetongdun. Kechengsi kepathu pon Hanboka PS pen Dikholpani PS angbongsi pathu ponlo. Hanboka PS atum kethek muchok ajok Dikholpani PS aphan goal thom thap ponlo. Lapen Dikholpani PS atum goal isi an thap unchot ajok kechengsi kepathu arni Hanboka PS atum hai pondetlo. MLA Dorsing Ronghang pen kepachini pon ateng ke ingdeng kethom Phuloni MAC Cup along 30 PS atum chepate dunpo. Lapen laso kepathu along bang kaprek PS pen kepathu pon longle. Lapen kehai anong-e tangka 20,000 along trophy. Laso adun aphan tangka 15,000 pen trophy pajir ponpo pusi ningje pon. Kapati do, pathu do, laso pathu along ilitum constituency pen dak pathudun avarsai kelongji aphansi dak ilitum constituency arlo la ene polling station angbong an so competition bipon, ante aning penang an penang kane thomlo. Lasi labangso angbong pen kapathu riso ejang atum aphan tame aning karung pon, pen anparte CM Gold Cup along tame kapathudunji avarsai labangso kelong ponji aphan abangsi labangso pathu abangke itum bipon bomlo. Pen ningkan kethom an itum biponlo pini an, penang an. Pen de January achiklo achitim malom lam, laso khela itum final bi unji. Sir, tangte long-e abangke penang la MAC Cup abangke ko-an amsi kehai atum aphan pathik ponlo, sir? Aningkanvang asonsi pi-unpo. Mane championship atum aphan abangke chuning ke biponlo 20, pen te runners up atum aphan 15 pilo. Penang ta laso ateng pen kom kelo, jongsi kapathu atum langme-o, ining aparong-o, ining arong-o pute bat, pabatpo. Dei. Assam angkang along dangni kevek lapen kachethapdun helmet kachekup kedet pen kachingkoi ajok penang an atum apran kedam nang dolo. Lasi lahai pen kachepajokji aphan pura Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kapinkhat pon ateng Assam angkang along dangni kevek lapen kachethap atum anta helmet kachekuvek nangji pu pen Karbi Anglong District MVI lapen police atum chelangsi non malom kelang chari pon asai dengpon bomlo. Lasonsi Matijong niphai 22 arni ta Diphu Rongnihang atovar krongphli kachetok along dangni kevek lapen helmet kachekup ke atum aphan khangdun esi anam enpon asai dengpon. Pini birta pu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.